Luching henbasu hen leimana ising da tasinkibaduda mahaksu yam thuna sangsilai. Ising du yamna luba nattabanina kaisu thoidokpadi tauramde. Hen leimadu pukrigi mapanduda leptuna saurap tauna. Amta chingkhatbiyo. Leba yengo haiba nate Maisukpa. Luching henba sauna. Kari Maisukpa haiba. Nupa mana sauna hairakpaduda hen leimasu amukiraduna marai tatli tauna. Nate. Luching henba khara kalapna. Adudi kari. Nupidu khanghauda haidoki. Sir haiba. Sir. Amuksu mingonda kaimta lanchadaba amagom. Sir, amukta chingkhatbiyo. Luching henbadi nupidugi mawongduda mangonda usitre khalladuna yam thuna nupiduda hanna phawyengam chatki. Hen leimasu nupaduna chatkibaduda sauna lauduna hairi. Ngai ko haibane Maisukpa ho Maisukpa masi yengone mina ngai ko hairaga tasina da chatkiba yam fattaba nupani nangdi. Amuksu pukriduda kakhatnaba hotnarami. Machinna porok sona nupi phangoi nangdi namit khuyeng ni kaina billion hikmaladana. Hen leimadu wa ngang-ngang-duna ngambai ngamdabai tawduna pukridagi kakhatlami. Ising da tarubagi piroldusu pungchot-chotlami. Ngasaidagi saraba nungsadusu haibaga tawbaga nong mangsilaklami. Aina khangabani nong dadoi malese. Haina hen leima masadu tasin-tasinduna imungda changakduna dress do hongdokli. Ngasisu ngarangi matawkung kitchen da changai. Rina su enchang semduna leirami. Hen leima tan na Rina da hairi. Nine kay enchang thongdoino. Ikoi sir machadu kangsui saninga hairami. Kamay na sinbi khara leiri. Siyoy na thongjilasi. Hoy nine. Hen leimasu enchang thongnaba may thagalami. Rina su hen leima na tawribadu ubada nokphetaw na hairi. Thoy nine dum tawrage. Nine yani ay dum thongage. Hen leimasu enchang du kamay na thongni haiba khangba nate. Kaigumba luching henbana kitchen da changakpada Rina na enchang thongba urabadi mangonda chaigani khanduna ma tawge hairibani. Rina na adudi nine su thabak loisilukige kuiroi ngaihak leibaga changake. Hoy nine. Rina su kitchen dagi thokhirami. Hen leimasu Rina hek thokibaga magi phone du puthokduna YouTube da changduna kangsoi kamaina thonggani haiduna yenglami. Yengna mahaksu kangsoi thonglibadu mina tawbagi mataw tamduna thongli. Hen leima harauna mathanta haijai. Siwedi yare yam lai janina moigi kangsoi thongbase. Yerum mamaga haurage. Masi haiduna yerum mari mukthughaiduna haurami. Tanjaduda Rina su jangai. Thoy enchang thongba loirabo. Hoy nine. Adudi thinaba tawro. Aisu sir hoiga kaurage. Nangsu sir macha kaururo. Luching henba kaururo haibaduda tanna khumlaklami. Hoy. Rina su nonglen bu kauruna bathokhirami. Hen leimasu chaklu thiduna table da thangdokduna thaplamduna Luching henba bu kau balaklami. Luching henbadi file ama yengduna leirami. Mahaksu faldu yengna non khalakpada nupi mana thongjinda leptuna leibaduda hairi. Oi kaidore thongjinda leptuna leiriduna. Hen leima marai tatli haige tawbaga amuksu hairi. Kay sum tawde ado nupadu mane hek sukpa adugum mamit mamay sukpa makai tawna amuksu hairi. Kay sulay taboy di nataw taruso ay ngondi yam yalakino.
Machinga haifet paithokli nupa magi wahayduda luching henbadu makha tari. Chala, yam yeningde. Handakti nupidu sauning luraba mali. Khanghauda khon khara kalap tawna. Chak chanaba ninena nang kaurusona laine. Masi haiduna machindu paithoklamduna chatkirami. Luching henbasu sauna machinda tablap soli. Masi aigi maching lakpa numit amada siba soidose. Sona file singdu mapam chana thamlamduna mahaksu kitchen da changai. Mahak na changakpada mapadu sierdu da phamduna luching henbabu lakpa ngaiduna leirami. Nonglen luching henba ubada kauraklami. Lau charasi buna. Luching henbana. Masi haiduna mahaksu sierduda mapaga thangnana phamduna mapa macha anidu chak chaba haurami. Inchangdu hek chabaga luching henbadi hen leimada mamitu paina yenglami. Amadudi nupadugi mityengdu uba natte. Harauna nonglendo onchentuna hairi. Babong, inchangdu hautra aina thongini. Nonglen nokphet tawna. Hawi, icha thoina thongba inchangse. Nupidudi mana thongba inchangdu hawe haibaduda harauribani. Nupadudi saba yadre inchangdu luching henba mapabongda yengbada nonglen yam hauna inchangdu hai duna chaduna leirambaduda mahaksu ngaglapna mapada yengaklami. Nonglen chu machanupana mangonda yenglakpaduda hairei. Thoiba kaidawragene nangba? Kaisu tawde. Adudi sarudana. Yarani. Ai ngasidi chake chaningde. Asi haiduna haugatuna thokirami. Hen leimadi suktuna thokriba luching henbada yengduna ngaihaklei. Aduga amuksu taha saksaduna leiriba nonglendo onchilakduna. Babong, chak hapake. Yari babongidi. Adudi ay muk hogaleko. Nakhoisu saksa tho. Hoy babong. Hen leimasu nonglen hek haugatkibaga mahaksu saksabagi sierduda phamthaduna inchangdu totuna chakdu charami. Sakdu hek chabaga machin baldu sugatlami. Thum amta namdre. Ngarang thum yakhibaduda ngasi su yaklani pakatuna thumdu khitangdagi hena thakhidabani. Nine thum amta namdre. Rina sunuk mi tawduna thumdu machida khara hapami. Saksa thosela onine. Hoi. Rina su saksa naba phamtharakduna makhoi anisu harau chak chaminarami. Sakdu tokladuna konchingdu phengdokminaduna masa-masagi romda changnarami. Hen leimasu magi romda changakpada luching henbadu magi fondu metuna phamungda hiptuna leiri. Luching henbasu hen leima changakpadu hanna phau yengde magi mathaudu tawduna leiri. Hen leimasu tuminna hoi mai haide magi hek tumba sofaduda hiplami. Luching henba magi mamanaba ngambaga message thanari. Ngambana natutungkraba. Luching henba asauba emoji amaga loinana message reply hali. Khangbra ai maga senade. Ngambasu mapita nanokpagi emoji ahum thachilakduna reply pirai. Karigi senadriba natu natro nabani hauji phokdominatro. Luching henba handaksu machin paithokpagi emoji amasu thachili. Ngambasu mamit laukthokpagi emoji ama thachilai. Luching henbasu saubagi emoji ahumga thachinduna hairei. Good night. Luching henba sauna phondu phamungda pop thadaduna machindu murum soli. Masigi khadang master shibu
ꯍꯦꯛ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯔꯣꯜꯒꯨꯝ ꯀꯩꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯕꯕꯥ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ, "ꯑꯣꯏ, ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯑꯣꯏ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯩ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯃꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯅ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯕꯗꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯑꯩ ꯗꯗꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯗꯗꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯞꯂꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫